Fel Cymro Cymraeg a Prif Gwnstabl Heddlu Cymru, dwi'n falch iawn a allu cyhoeddi ein adroddiad Cymraeg blynyddol. Mae'r Gymraeg, yn enwedig darparu gwasanaethau Cymraeg, yn arbennig o bwysig i fi a Heddlu Cymru. Dros y flwyddyn diwethaf, dwi'n falch iawn a allu dweud ein bod wedi cymryd camau mawr tuag at ein nod o fod yn sefydliad gwirioneddol ddwyieithog. Mae'r adroddiad yn rhoi cipolwg ar ein gwaith, gan gynnwys ystadegau trawiadol am nifer y swyddogion a staff sydd wedi gwella eu gallu yn y Gymraeg, cynnydd yn nifer y swyddi hanfodol Cymraeg yr ydym wedi creu, a datblygiad gwefan newydd sy'n darparu gwasanaethau gwell ar-lein yn Saesneg neu yn y Gymraeg. Y sail i'r cynnydd hwn, mae gweithlu brwd iawn sy'n awyddus i ddysgu a defnyddio ei sgiliau newydd i ddarparu gwell gwasanaeth plismonau'r cyhoedd. Fy mod i'n falch o'n gwelliannau a brwdfrydydd ein staff, rydw i hefyd yn realistig, ac yn deall bod gennym ni fwy i wneud. Dwi'n annog adborth o'n cymunedau, da neu drwg, mwyn i ni allu gwella ein gwasanaethau. Gobeithio gwnewch chi fwynhau darllen yr adroddiad, a gobeithio y bydd y cynnwys yn ddiddorol ac yn adlewyrchiad cadarnhaol o'n gweledigaeth i ddatblygu'r gwasanaeth i fod yn wirioneddol ddwyieithog. Diolch.